はいよ。トルフィンさんは何をしているの？ああ、ヘビさんが聖書を中で読んでるんです。それの盗み聞き。大旦那様は字が読めないから。へえ、トルフィンさんもキリスト教徒だったんですね。いや、違うんだけど、なんか聞いてると面白いんですって。あなた方も聞いている通り、隣人を愛し敵を憎めと命じられている。しかし私は言っておく。敵を愛し自分を迫害する者のために祈りなさい。あなた方の天の父の異なるためである。父は悪人にも善人にも太陽を昇らせ、正しい者にも正しくない者にも雨を降らせてくださるからである。自分を愛してくれる人を愛したところで、あなた方にどんな報いがあろうか。徴税人でも同じことをしているではないか。自分の兄弟にだけ挨拶したところで、どんな優れたことをしたことになろうか。異邦人でさえ同じことをしているではないか。だからあなた方の天の父が完全であられるように、あなた方も完全なものとなりなさい。か。やれやれ、無茶言うなっつうの。じいじ、福音書はもう飽きたぜ。最初の方読もうぜ。まだここより面白い。Sure thing. What's Thorfinn doing standing by that window? Listening. Snake's in there reading the Bible to the old master. Since he can't read, Snake does it for him. And Thorfinn likes to eavesdrop on them. How sweet. I didn't realize that Thorfinn was a Christian as well. Well, no, he's not really. But he did say that he finds it interesting. You have heard it said, "You shall love your neighbor and hate your enemy." You've heard this to be a good and righteous thing. And yet, I say unto you now, love your enemies. Do good to them that hate you, and pray for those who persecute you, so that you may be sons of your Father who is in heaven. For he saw to it that his sun would rise on both the evil and the good. He sends his rain on the righteous and the unrighteous, and brings famine to the just and unjust. For if you only love those who love you, what reward do you have? What is gained by giving one more favor than the other? How can you claim that is righteous when the tax collectors do the same? You greet only your brethren, yet you claim you do more than others. But if others do that also, how are you doing more? What of the Gentile? Does he not salute his brothers just as you do? Therefore, you are called to be perfect, as your Father in heaven is perfect. And you shall show love as your heavenly Father loves you. Damn. That's it? That all sounds so ridiculous. Hey, Gramps, can we stop with the Gospels for now? Let's read that first part. At least it was more interesting. Pas de soucis. C'est étonnant de voir Thorfinn prendre une pause. Qu'est-ce qu'il a? Ah, t'inquiète pas. Serpent lui lit la Bible à l'intérieur avec le vieux maître. Thorfinn l'écoute en cachette. Comme Sverker ne sait pas lire, Serpent le fait à voix haute. Ah, je savais pas que Thorfinn était chrétien, lui aussi. Ah, non, il l'est pas vraiment. Mais apparemment, il trouve ça intéressant à écouter. Que votre parole soit oui si c'est oui. Non si c'est non. Ce que l'on dit en plus vient du mauvais. Vous avez appris œil pour œil, dent pour dent. Eh bien moi, je vous dis de ne pas riposter aux méchants. Mais si quelqu'un vous gifle, tendez-lui l'autre joue. Si quelqu'un vous poursuit en justice pour prendre votre manteau, laissez-lui votre manteau. Et si quelqu'un vous réquisitionne pour faire 1000 pas, faites-en 2000 avec lui. À qui vous demande, donnez. À qui veut vous emprunter, ne tournez pas le dos. Vous avez appris qu'il a été dit, tu aimeras ton prochain et tu haïras ton ennemi.
aimez vos ennemis et priez pour ceux qui vous persécutent, afin d'être vraiment les fils de votre Père qui est aux cieux. Car il fait lever son soleil sur les méchants et sur les bons. Il fait tomber la pluie sur les justes et sur les injustes. En effet, si vous aimez ceux qui vous aiment, quelle récompense méritez-vous? Les publicains eux-mêmes n'en font-ils pas autant? Si vous ne saluez que vos frères, que faites-vous d'extraordinaire? Les païens eux-mêmes n'en font-ils pas autant? Vous, donc, serez parfaits comme votre Père Céleste est parfait. Eh bah, dis donc, c'est qu'il est à peine exigeant, ce gaillard-là. Vieillard, j'en ai par-dessus la tête de l'Évangile. C'est rien qu'une liste de leçons de morale. Le début était beaucoup plus palpitant. Ой, ладно. Никак не пойму, что Торфин делает? Да вот, змей господину Библию читает, а Торфин подслушивает. Старый господин сам читать не умеет. Так Торфин, оказывается, тоже христианин? Не, ничего подобного. Как я понял, ему просто слушать интересно. Слышишь, якорячено есть. Возлюбишь искреннего твоего и возненавидишь и врага твоего. Аз же глаголю вам, любите враги ваши, благословите клянущие вы. Добро творите ненавидящим вас и молитесь за творящих вам напасть и изгонящие вы. Якода будете сынові Отца вашего, и же есть на небесех. Яко солнце свое сияет на злые и благие, и дождит на праведное и неправедное. Ащеба любите любящих вас, кую мзду имате. Не им отарили то жде творят. И аще целуете други ваши токмо, что лише творите. Не и язычницы ли так жде творят. Будете оба вы совершенни, яко же Отец ваш Небесный совершен есть. Внемлите милостыни ваши, не творите пред человеки, аще ли жени мзды ли имате от Отца вашего. Ха! Ну и ну, многого же хотят эти проповедники. Старик, меня от Евангелия уже мутит. Может, начало почитаем? Там хоть текст поинтереснее. अच्छा, थॉर्फिन वहाँ ऐसे क्यों खड़ा हुआ है? बात यह है कि अभी स्नेक अंदर कमरे में बैठकर बाइबल पढ़ रहा है। बड़े मालिक खुद नहीं पढ़ सकते। थॉर्फिन वहाँ चोरी छिपे सुन रहा है। तो इसका मतलब थॉर्फिन भी ईसाई ही है? नहीं, लेकिन वो कहता है कि उसे ईसाई धर्म के उपदेश पसंद आते हैं। तुमने सुना ही होगा, ये कहा जाता था, तुम्हें अपने पड़ोसी से प्यार करना चाहिए और दुश्मन से नफरत। लेकिन मैं तुमसे ये कह रहा हूं, दुश्मनों से प्यार करो और उनके लिए प्रार्थना करो जो तुम पर अत्याचार करते हैं, ताकि तुम स्वर्ग में अपने परम पिता के बेटे बन पाओ, क्योंकि वो अपने सूरज की रोशनी सभी को देता है, चाहे वो अच्छे हों या बुरे, और बरसात भी देता है। वो देने में कभी भेदभाव नहीं करता। क्योंकि अगर तुम उन्हें ही प्यार करोगे जो तुम्हें प्यार करते हैं, तो इससे तुम्हें क्या फायदा होगा? क्या लोगों से कर इकट्ठा करने वाले भी ऐसा ही करते हैं? अगर तुम केवल अपने भाइयों का ही सम्मान करोगे, तो तुम बाकी सबसे क्या अच्छा कर रहे हो? जो यहूदी हैं, क्या वो लोग भी बिल्कुल ऐसा ही नहीं किया करते? इसलिए तुम्हारा कर्तव्य है कि तुम सबके साथ अच्छा व्यवहार करो, जैसे कि स्वर्ग में बैठे तुम्हारे परम पिता करते हैं। इसमें क्या लिखा है, मेरे तो कुछ पल्ले ही नहीं पड़ रहा। दादाजी, उपदेश पढ़ पढ़कर बोर हो गया हूं मैं। पहला हिस्सा दोबारा पढ़ देता हूं, वो इससे ज्यादा मजेदार है। ¿Está bien? ¿Qué tanto hace Thorfinn en la ventana? Bueno, Serpiente le está leyendo la Biblia al amo. Como él no sabe leer, pide a Serpiente que lo haga y Thorfinn lo escucha. Ah,
¿Entonces significa que Thorfinn también es cristiano? No, pero siempre dice que la Biblia le parece muy interesante. Ustedes han oído decir, amarás a tu prójimo y odiarás a tu enemigo. Sin embargo, yo les digo que amen a sus enemigos y recen por aquellas personas que los persiguen, para que sean hijos de su Padre que está en el cielo, porque Él hace brillar su sol sobre los malos y los buenos, y hace que la lluvia caiga y bañe por igual a los justos y a los pecadores. Porque si ustedes aman a las personas que los aman, ¿qué recompensa obtienen de ello? ¿No hacen lo mismo los cobradores de impuestos? Y si saludan únicamente a sus hermanos, ¿qué tiene de especial lo que hacen? Y en ese caso, ¿no hacen exactamente lo mismo los gentiles? Por esa razón, ustedes deben ser perfectos, al igual que su Padre Celestial, que es perfecto. ¿Qué? Por favor, todo esto es ridículo. Anciano, estoy harto de leer a Mateo. Volvamos al inicio, es mucho más interesante. Tá bom. Mas o que será que o Thorfinn tá fazendo ali parado? Então, é que o cobra tá lendo a Bíblia lá dentro, porque o velho mestre não sabe ler. Aí o Thorfinn tá lá, xeretando. Ah, então isso quer dizer que o Thorfinn também é cristão? Ah, não é isso. Mas ele disse que achou tudo muito interessante e gostou. Ouvistes que foi dito: amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, vos digo: amai a vossos inimigos. Bendizei o que vos maldizem. Fazei bem aos que vos odeiam e orai pelos que vos maltratam e vos perseguem, para que sejais filhos do vosso Pai que está nos céus. Porque faz que o seu sol se levante sobre maus e bons, e a chuva desça sobre os justos e os injustos. Pois se amardes os que vos amam, que galardão tereis? Não fazem os publicanos também o mesmo? E se saudardes unicamente os vossos irmãos, que fazeis demais? Não fazem os publicanos também assim? Sede vós, pois, perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Eu vou dizer um negócio, isso aqui é chato e ridículo. Ô, velho, eu já cansei desse evangelho aqui. Vamos ler o Antigo Testamento. É mais legal porque todo mundo morre.